My people, my people, e don happen, e don shele again o. This is one of the things I call bonsha. Matter dey for ground. All the people wey dey fight me, all of them don join hand now dey confess o. Hey, e get wetin happen for Abule Egba o, wey I wan let una know. It's not a small matter o. It is a very big matter. My country people, I greet and salute all of una according to una time. Una welcome back to Kasala News TV. If no be Kasala, e no fit be like Kasala. My people, something happen big and huge. Una no go believe am. Na so this life be. Our God is faithful. If no be God, where we for dey today? Who can battle with the Lord? Before we go enter inside this matter, I greet and salute all of una according to una time. Una welcome back to Kasala News TV. If no be Kasala, e no fit be like Kasala. If you never subscribe, abeg subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. No forget, put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Abeg, make una follow me dey share my video. Also, make una dey like my video, guys. There's love in sharing. My people, my people, follow me for Facebook page o, Kasala News TV on Facebook, Kasala News TV on Instagram. Hey, whoa. My people, it's not a small something. It is a big matter. Una don see the one wey dey happen. Una remember the time wey May Edochie dey dig? We tell am say digging continue. Say make e no fear o. Make e dig anything diggable. One day, e get one snake wey wan give am ta. That snake wan give am pastor. Dem come carry pastor go hospital. Since then, dem no allow May rest. Even get one, e get one day wey Yoyoyo come, say he must enter to collect something. The occultist member, dem come dey drag am like e better pass your neighbor generator. E get wetin wey happen recently. Inside those their members so, e get one particular one. According to wetin he talk, I go tell una. He say na him papa put am, even when he no want. But na him be the first son. So all the first son of their people there, dem dey put all first son. Una dey hear me so? Now, after all the gbas gbos wey dem come say make May stop, wey May take stop, dem come give May breathing space a little bit o, make she take breathe. If not, dem dey draw that woman every night. Dem go dey surround the house, dem go dey round the house, dem go dey round the house. Make una guess wetin happen. E get one occasion wey dem invite May. Guys, as dem invite May for there, immediately she come down, enter the occasion. Guess person wey e jam and see. Wey the another guest of honor, powerful person, wey dem put for her table, na one of those Yoyoyo occultist member. Hey God, nothing person no dey see for this life. Now dem say dem dey match people together, two, two for table like VIP. One person no go sit down for table. Special invitation. E come happen to be say na one of Yoyoyo occultist member na dem put for there. As May see am, na May come say, "I know you somewhere." Na e come tell May say, "Me, I know you, but I don dey look for how I fit take talk to you ever since. I never see." Na May come say, "Wetin happen?" Na e come say if May have 10 minutes, e get something important wey e wan tell May. Na May come say, "Really?" He said, "Yes." Dem come look their time, dem come say, "Our time never reach." Dem still get small time. Now, my people, make una dey listen o. Wetin person dey do person o. Dem come move go the other side. As dem reach outside, quiet place, na im this man carry tori, he put am for ground. He say, May, May say yes. He say, just dey thank your God. He say, if na God you dey worship, he say, continue to dey thank that God wey you dey praise, wey you dey worship. Say the God too much, he stand for you. He say nobody dey follow dem fight battle make he live to tell the story. He say, which God May dey serve? Na him make that him dey serve the living God. Na him come tell am say him himself, him don dey find as he go take comot. He no fit, say na very bad thing. He say he get wetin he wan tell am, but May no go believe am. He say this particular one wey dem dey so, he say no be yo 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 fault. He say juju ekwensu give Yo juju chop before he initiated Yo inside this one. As he don reach there, don enter, they tell am say there's no going back. He say, but if he tell Yo, Yo no go believe. He say May na very strong woman. He say anytime wey they tell Yo to do something against it, he say Yo no dey gree. He say, but that woman wey he go carry, say the woman na bad person. He say that woman, e for don kpai May since. People like them, na im dey say, no, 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 you no fit bring your husband wife, senior wife. She's not here. She's not among. You have to bring your own people. He say na so they follow and they drag every day. He say juju ekwensu ready to wipe all of them according to his plan. He say most things wey they plan there, he say Yo no want am. But say Yo dey fear juju. Na so May open mouth. He say even the last battle wey dem wan fight, he say she join among of the three of them when he say they no go go. He say if you know as Yo dey beg on behalf of his children, he say May no go believe. He say no dey talk and make you May believe am or not o. He say but make May dey thank that God wey dey serve, make he keep on worshiping am. Say because the woman wey dey follow am drag husband, she's a very bad person. Na him make us say, really? Said yes. He dey tell you the truth, but nothing but the truth. Nobody pay am. He no dey fear juju ekwensu because as he dey so, he don already kpai and they know him. So he dey show them because he tell the papa say he no wan enter. So he dey deal with them for that place well well. He say this particular one, he say pit no dey o. This one wey they call a dig so, this their own group. He say na young people. Say the boy papa no dey there. Na the wife, as a person dey tell am o. He say na the wife na he bring am. Because husband dey bring wife, wife dey bring husband. Because they are married, these two people. He say Yo and juju ekwensu, they are married from the married kingdom. So he told them say na his husband from the married kingdom because say juju ekwensu don already initiate Yo for inside the married kingdom. He say he no believe anybody fit separate two of them. Say na only God o. Say they are very dangerous. Say as Yo dey now, he say make May no allow am enter his house. Say because juju also dey put something for his head, he no dey know where he dey dey. Say as Yo dey now, say Yo dey very very dangerous to her and the children because he no know wetin he dey do. His mental head is not balanced. Say that woman don spoil am. Na so May open mouth dey look. He say na God na dey protect May. He say if you leave juju ekwensu, say juju ekwensu ready to kpai you, May and the children today today. If he say wear anything to anything, say he hate May to his bone marrow. You know why? Anytime we hear that name, he go dey sick. Say make she be careful and be very prayerful. He say she die in there among the people wey dey prevent say make dem no come fight her. He say if not, if all of them agree, he say they for don bring May down. Na because katakata enter their midst. Because them dey quarrel, telling you say, you know say this house is not safe. Why do you allow us to put a temple? So they say they quarrel within them. Say na im make them leave May. Because they come say May no concern am. The matter no concern May. My people, Na so she open mouth dey look, e just dey look the man say, eh? So this kind thing dey happen. I go say make dem go inside though. He no be bad person, he no wan enter. Say na him papa na him put am o. Make he join him mates for the society wey dey do something. Say na him make am dey there. He say very soon. He say maybe na him dem go kpai next because he go disgrace them. My people, things dey happen for this life. Things dey happen for this life. Na so that one just dey look. Meanwhile, I go leave una here. I go let una leave una comment for the comment section. Share the video. Tell me what you think. Bye, guys. Thank you.